Ukraina YUNESKOnı işğal etilgen Qırımda dos-doğru nezaretni keçirmege çağırdı. Bunıñ aqqında Ukraina Tış işler naziriniñ muavini Sergey Kislitsa Pariste teşkilâtnıñ İcraiy şurasınıñ toplaşuvında bildirdi. Ukraina eyyetiniñ başı işğal etilgen yarımada territoriyasında insan aqlarınıñ bozuluvını tasdıqlağan delillerni ketirdi. Kislitsa YUNESKO qarar ve qaidelerniñ bozuluvını halqara toplulıqqa ciddiy çağıruv olaraq adladı ve qayd etkeni kibi, Qırım ve Aqyar işğaliniñ meselesini al etmek içün halqara cemiyetniñ küçüni birleştirmek kerek. Evel YUNESKO esabatında aytılğanı kibi, Rusiye işğal etilgen yarımadada qanunsız qazuv işlerini keçire. Bu ise Gaaga beyannamesiniñ qaba bozuluvıdır, çünki o, işğal etilgen territoriyalarda er türlü arheologik işlerniñ keçirilmesini yasaq ete.